Hola chicos, en el sur de hoy podéis ver la cabaña que usamos o la escalera. Subimos por aquí y ahí tenemos a mi hermana, ahí lo podéis ver. Y aquí estamos cavando un fuego, estamos quemando fuego, pero se ha dejado el ayuntamiento, no lo hemos hecho nosotros porque vamos que ya que podéis ver que estamos cavando unas ramas con permiso del ayuntamiento, chicos. Mirad. Y solo para enseñaros esto, chicos, hasta el sol de hoy. Adiós.